Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm. Eindruck, ich soll aufhören, das Lied zu singen, J'ai l'impression qu'il faut arrêter de chanter ce chant, sonst bleibt es nur ein Lied. Sonst bleibt es nur ein Lied. sinon ça reste juste un chant Wir wollen keine Lieder singen. et chacun peut chanter des chants. Wir wollen keine Lieder singen. Nous voulons pas juste chanter des chants, Wir wollen, dass der Heilige Geist kommt. nous voulons que le Saint-Esprit vienne. Dass er kommt. Viens, Dass er kommt. viens, Dass er kommt. viens, Oh, ruf ihn heute Abend. Ruf ihn. viens ce soir. Ruf ihn. Appelle-le, appelle-le ce soir. Ruf ihn. Appelle-le. Streck deine Hände zu Gott. Étends tes mains vers Dieu. Lass, er kommt gerade. Es kommt, es kommt. Es kommt. Jede Form des Todes wird weggehen. Tout ce qui essaie de mettre une oppression, que ça quitte. Und der Geist des Lebens soll kommen. Et que l'Esprit de vie vienne. Der Geist des Lebens soll kommen. Que l'Esprit de vie vienne. Jeder Gedanke des Todes muss weggehen. Chaque pensée, chaque oppression doit quitter au nom de Es Jésus. muss weggehen. Il faut que ça parte. Der Tod hat keinen Platz hier, La mort n'a pas de place ici. sondern das Leben Gottes. Que la vie de Dieu vienne. Es empfang es. Reçois. Dass es dein Körper von Kopf bis Fuß durchdringt. Reçois des pieds à la tête. Sei bereit, eine Berührung zu bekommen. Sois prêt à recevoir un attouchement du Saint-Esprit. Empfange. Reçois. Empfange es. Reçois. Der Heilige Geist kommt und macht gleichzeitig frei. Saint-Esprit, viens et prends toute la place. Mach alles frei. Libère tout. Alles. Tout. Und jetzt atme es ein. Et maintenant, inspire profondément. Und jetzt lass den Strom Gottes kommen. Le courant de Dieu vient. Lass den Strom Gottes kommen. Laisse le courant de Dieu venir. Lass den Strom Gottes deinen Körper berühren. Laisse le courant de Dieu toucher ton corps. Lass es kommen. Laisse-le venir. Kontrolliere es nicht. N'essaye pas de contrôler. Atme es ein. Laisse-le faire. Atme es ein. Aspire-le, inspire-le profondément. Nimm es. Inspire-le. Wow. Es sind mehrere Leute, die haben heute Abend Kopfschmerzen. Il y a plusieurs personnes ici, vous avez des maux de tête ce soir. Leg deine Hand auf deine Stirn. Mets ta main sur ton front. Es muss weggehen. Il faut que ça parte. Es muss jetzt weggehen. Il faut que ça parte maintenant. Jede Kopfschmerz geht jetzt weg. Chaque mot de tête quitte maintenant. Deine Gedanken werden ganz ruhig jetzt. Tes pensées sont calmes maintenant. Es geht jetzt weg. Ça part. Es geht jetzt weg. Ça part maintenant. Auch das hier geht weg. Tout part maintenant. Es geht ganz weg. Oh, ah. Lass das Feuer Gottes kommen. Lass das Feuer Gottes kommen. Feu de Dieu, viens. Ah. Es ist jemand im hinteren Bereich, du hast schon wochenlang Nackenschmerzen. Il y a une personne qui, au fond, vous avez des douleurs dans la nuque. Und es hat dich fast depressiv gemacht. Et ça t'a presque rendu dépressif. Es hat dich bedrückt. Ça t'a mis une oppression. Heb deine Hände zu Gott gerade jetzt. Lève tes mains vers Dieu maintenant. Geist des Todes, du wirst aufhören. Tout esprit de mort, maintenant, tu quittes. Du wirst diese Person freigeben. Tu laisses cette personne maintenant. Du lässt den Nacken ganz frei. Tu laisses la nuque complètement libre. Ganz frei. Complètement libre. Ganz frei. Complètement libre. Und ich möchte auch die Zuschauer heute Abend, Et j'aimerais que ceux qui observent aussi, qui sont là en spectateur ce soir, auch die in Frankreich, ceux qui sont en France aussi, die Heilungskraft und die Power Gottes soll kommen bis nach Frankreich. que la puissance de guérison de Dieu vienne maintenant aussi en France. Sie soll kommen nach Afrika, Ça doit aller en Afrique, in arabische Länder. dans les pays musulmans arabes. Es soll kommen. Ça doit venir maintenant. Die Kraft Gottes soll die ganze Erde berühren. Que la puissance de Dieu touche la terre entière. Der Heilige Geist ist frei. Le Saint-Esprit est libre. Er ist frei. Il est libre. Empfang. Il est libre. Reçois. Ich sehe gerade, wie von hier tausende Kilometer von hier weg gerade Heilung geschieht. Je vois qu'ici, à des milliers de kilomètres d'ici, il y a des gens qui sont en train d'être guéris. Es passiert gerade.
Des gens qui sont guéris. Ist eine Frau, die gerade zuschaut Il y a une femme qui observe maintenant. und sie so wie Jesus dich anschaut. Et je vois comme Jésus te regarde. Du kannst fast nicht mehr laufen wegen deiner Knie. Tu n'arrives presque plus à marcher à cause de tes genoux. Und Jesus sagt dir heute Abend, Et Jésus te dit ce soir, steh auf, lève-toi, steh auf, lève-toi, steh auf, lève-toi. mach ein paar Schritte Fais quelques pas. und du wirst sehen, wie ich deine Knie heile werde. Et tu verras comment je guéris tes genoux. Das wird dir jetzt geschehen. Der Fluch über deine Familie ist gebrochen, sagt der Herr. La malédiction sur ta famille est brisée maintenant. Wollen wir ein bisschen Heiliger Geist noch mehr haben? Vous voulez encore avoir un peu plus du Saint-Esprit? Lass uns diese Refrain nochmal singen. Laissez-le maintenant agir. Lass uns diese Refrain nochmal singen. Le Komm, Refrain. Heiliger Geist, mit Feuer, Oh, viens Saint-Esprit, komm. Heiliger Geist, mit Feuer, Oh, komm, Heiliger Geist, komm. komm, Heiliger Geist, mit Feuer. Komm, lass der Heilige Geist aber dich noch berühren. Wenn so viele Leute wie da sind, du hast Schulternschmerzen. Il y a des personnes qui sont là, vous avez des douleurs à l'épaule. Bougez simplement. Beweg deine Schultern jetzt. Bougez simplement vos épaules. Es geht weg. Ça part Auch maintenant. deine Müdigkeit soll weggehen heute Abend. Toute la fatigue aussi vous quitte. Es muss weggehen von dir. Ça doit partir, ça doit vous quitter. Heute Abend soll eine Frische kommen. Il y a une fraîcheur qui doit venir ce soir. Deine Müdigkeit muss gehen. Toute la fatigue doit te quitter maintenant. Sie muss gehen. Elle doit partir Sie maintenant. muss gehen. Atme es ein. Elle doit partir. Atme es tief ein. Inspire profondément Ganz tief. Die Müdigkeit ist, geht weg. Ganz weg. et la fatigue te quitte maintenant. Ganz weg. La fatigue te quitte Ganz weg. complètement. Samantha, du hast Unterleibsprobleme. Il y a une personne, vous avez des problèmes au bas-ventre. Ein Mann auch hat Probleme mit seiner Prostata. Un homme aussi qui a un problème avec sa prostate. Leg deine Hand drauf. Mets ta main. Dieser Gott, der Wunder tut, Dieu veut faire un miracle. er ist hier. Il est là. Dieser Gott, der Wunder tut, C'est un Dieu qui fait des miracles. er ist hier. Et il est présent. Er ist hier Il est présent. und er liebt dich. Et il t'aime. Er liebt dich. Il t'aime. Oh, lass uns noch einmal miteinander singen. Halleluja. Chantons avec nous. Auf Französisch und Deutsch, es ist Alléluia. international. En français, c'est international. Wir fliegen gerade bei 1000 Meter Voilà à peu près à 1000 mètres d'altitude. und ich würde gern drüber fliegen. Et j'aimerais encore voler plus haut. Ich würde gern etwas zerbrechen. J'aimerais bien briser quelque Ich chose. möchte gerne höher fliegen. J'aimerais bien voler plus haut. Du auch? Toi aussi. Weißt du, ich zähle bis auf 3. Vous savez, il y a beaucoup plus. Ich zähle bis auf 3. Je compte jusqu'à 3. Und dann werden wir ein Siegeschrei Et loslassen. alors, on va pousser un cri de victoire Und wir brechen diese Macht. pour briser ce mur. Auch du in Frankreich oder in England oder wo du bist. N'importe où tu es, en Angleterre ou en France, Du darfst mitschreien. tu peux crier avec. Dein Haus soll frei werden. Ta maison doit être Deine libérée. Wohnung soll frei werden. Ton appartement doit être libéré. Seid ihr bereit? Seid ihr bereit? Vous êtes prêts? 1, 2, 3. Komm, empfang einfach. Reçois simplement. Das, was du gerufen hast, Ce que tu as appelé soll kommen. doit venir. Soll kommen. Doit venir. Es ist so wie ein Mantel wirklich kommt. Il y a un manteau qui va venir sur toi. Es legt sich auf dich. Gott möchte dich gebrauchen. Dieu aimerait t'utiliser. Dieser ganz neue Mantel auf dich kommt. Il y a un tout nouveau manteau qui va venir sur toi. Es legt sich auf dich. Ça vient maintenant sur toi. Ça se pose sur toi. Empfang es gerade. Reçois-le simplement. Ein Mantel des Dienens. C'est un manteau de paix. Ein Mantel des Dienens. Un manteau pour servir. Du wirst Gott dienen. Tu serviras le Seigneur. Du wirst für Leute wieder beten. Tu vas prier pour des gens. Es kommt gerade. Bien.
Spür, dass dieser Mantel dich berührt. Sens que ce manteau te touche maintenant. Und dieser Mantel deckt alles zu. Et ce manteau couvre tout. Deine Schwachheit, Toutes tes faiblesses, meine Schwachheit. mes faiblesses. Dieser Mantel des Dienens. C'est un manteau pour servir. Empfange, Reçois-le. gerade jetzt. Maintenant. Hör zu, wenn du da bist und du spürst gerade, dass der Mantel dich berührt. Si tu es là et tu sens qu'un manteau te touche, Wie so warme Decke. comme une couverture, Streck deine Hände gerade. alors étends tes mains. Wow. Wow. Ich habe den Eindruck, viele sind jetzt bereit, in das neue Jahr zu gehen. Je sens maintenant que plusieurs sont prêts à entrer dans la nouvelle année. Du wirst nicht allein gehen. Tu iras pas tout seul. Die Salbung wird mit dir gehen. L'onction sera avec toi. Es geht mit dir. L'onction sera avec toi. Dieser Mantel ruht auf dir. Ce manteau repose sur toi maintenant. Er ist hier. Il est là Und du wirst ihn mitnehmen nach Hause. et tu vas l'emmener à la maison. Und du wirst ihn benutzen. Et tu vas l'utiliser. Gott ruft Dieu appelle. Diener und Dienerin Gottes. Dieu appelle des serviteurs et des servantes de Dieu. Empfang es. Reçois maintenant. Wow. Gott gibt manchmal etwas, was wir körperlich spüren. Dieu nous donne des fois quelque chose qu'on ressent dans notre corps. Das wir es nicht vergessen. Ça ne partira pas. Und du sollst es nicht vergessen. Tu ne dois pas l'oublier. Es ist der Mantel des Dienens C'est le manteau pour servir. in der Autorität Jesus Christus. Dans l'autorité de Jésus-Christ. Empfang es. Empfang es. Reçois. Gott ruft dich. Dieu t'appelle. Nicht allein in Deutschland, Pas que en Allemagne, nicht allein in der Schweiz, aussi dans la Suisse, in französische Länder, dans les pays francophones également. Afrika. En Afrique aussi. Gott ruft die einige. Dieu appelle. Dieser Mantel des Dienens Ce manteau est là, ce manteau de serviteur. kommt in der Corona-Zeit Viens dans ce temps de Corona, zu dir nach Hause. chez toi à la maison. Geschickt von Gott. Envoyé par le Seigneur. Es kommt, es berührt dich. Il vient chez toi et sur toi. Es ist da. Es ist eine neue Zeit für dich. C'est un nouveau temps pour toi. Du gehörst nicht einer Gemeinde, Tu n'appartiens pas à une église, du gehörst nicht einer Religion, tu n'appartiens pas à une religion, du gehörst Jesus Christus. tu appartiens à Jésus-Christ. Und du bist sein Diener und seine Dienerin. Tu es son serviteur et sa servante. Es ist einfach da. C'est là. Atme es nochmal ein. Es ist so, wie ein Stück Herrlichkeit anfängt zu kommen in dieser Raum. Il y a une gloire qui doit venir dans cette pièce. Und ich habe gerade die Vision. Et j'ai une vision. Ich sehe Jesus. Je vois Jésus. Er ist da wie ein General Il est là comme un général und er ist stolz auf seine Armee, et il est fier de son armée, auf seine Diener. de ses serviteurs. Er ist stolz, dass du bereit bist zu gehen. Il est fier que tu es prêt à aller. Die Armee wird aufstehen. L'armée va se lever. Eine Armee steht auf. Une armée se lève. Lass uns noch einmal dieses Lied singen. Là, chantons encore une fois ce chant. Auf Deutsch heißt es, Französisch heißt es, eine Armee steht auf. En français, on dit c'est une armée qui se lève. Das Lied heißt, eine Armee steht auf. Dieu a une armée qui se lève. Du gehörst dazu. Et tu appartiens à cette armée. Sing es mit. Tu appartiens à cette armée. Chante avec. Vois comme des chaînes sont brisées dans ta vie. Seh es, wie Gott gerade Kette zerbricht. Je vois comme Dieu est en train de briser des chaînes. Er zerbricht Kette. Il brise des chaînes. Und du wirst Kette zerbrechen. Et toi aussi, tu vas briser des chaînes. Du wirst Kette zerbrechen. Tu vas briser des chaînes. Und heute Abend, Ce soir. jetzt wenn du es hörst, Maintenant, pendant que tu l'entends, du wirst Ketten zerbrechen. tu vas briser des chaînes. Du kannst jetzt Kette zerbrechen. À partir de maintenant, tu peux briser des chaînes. Kette über deinen Mann, Des chaînes sur ton mari, über deine Kinder, sur tes enfants, über deine Eltern. sur tes parents. Religiöse Kette, Des chaînes religieuses, Kette der Angst, des chaînes de peur, Flüche,
des malédictions, Kette der Armut. des chaînes de pauvreté. Fang an zu beten. Commence à prier. Die Autorität ist hier. L'autorité est là. Wenn du gerade Menschen kennst, wie du spürst, es sind Ketten da, zerbreche sie. Si tu sens qu'il y a des chaînes, prie. Zerbreche sie. Brise-les. Du bist ein Befreier. Tu es quelqu'un qui est appelé à libérer. Du bist eine Befreierin. Tu es un libérateur, tu es une libératrice. Gerade jetzt. Dieser Mantel ist auch ein Mantel der Befreiung. C'est un manteau de délivrance. Mach es jetzt. Prends-le. Wenn deine Kinder an Drogen gebunden sind, zerbrech diese Si Kette. tes enfants sont dans la drogue, brise ces chaînes. Du kannst die Kette des Alkohols zerbrechen, Tu peux briser les chaînes de l'alcool, der Pornografie. la pornographie. Du kannst sie zerbrechen. Tu peux les briser. Jetzt. Maintenant. Wow. Jetzt. Es kommt über dich. Maintenant. Die Autorität kommt in dem Maß, das du ausübst. L'autorité vient dans la mesure que tu exerces. Zerbrech jetzt. Brise. Sei nicht passiv. Sois pas timide. Geh los. Vas-y. Zerbreche Kette. Brise les chaînes. Gerade jetzt. Wow. Dämonische Mächte werden weggehen, Les puissances démoniaques vont partir. weil du Autorität ausübst. Parce que toi, tu exerces l'autorité. Wow. Lerne es. Exerce. Es wird ein Jahr der Autorität sein für Kinder Gottes. C'est l'année de l'autorité pour les serviteurs de Dieu. Du bist kein Seelsorgefall. Tu n'es pas une personne qui doit toujours être en relation d'aide. Du bist eine Befreierin. Tu es quelqu'un qui va libérer. Du bist ein Befreier. Tu es un libérateur et une libératrice. Und wenn du es machst, wird es deiner Seele gut gehen. Et si pendant que tu fais ça, ton âme va être transformée et changée. Es wird dir gut gehen. Ça, ton âme ira bien. Amen. Amen. Komm, wir machen einen Applaus für unseren Herrn. On peut applaudir pour le Seigneur. Einen schönen guten Abend. Bonne soirée à tout le monde. Und ich möchte den Franzosen, einen Franzose vorstellen. J'aimerais présenter aux Français un Français. Der steht neben mir. Il est à côté de moi. Der Und Thierry ist wahrscheinlich in Frankreich bekannter wie ich. Thierry, qui est certainement plus connu que moi en France. Aber es ist gut, dass er da ist. Mais c'est bien qu'il soit là. Und er wird morgen in die Bibelschule sein, Demain, il va enseigner dans l'école biblique. aber er wird Deutsch reden. Du wirst Deutsch reden dann. Mais je vais parler en allemand. Und er spricht schön Deutsch, gell? Et il parle bien allemand. Und wenn die Leute ein bisschen lachen, dann hast du was falsch gesagt. Ah, ok. Et quand les gens rient, c'est que j'ai dit quelque chose qui n'était pas juste. Ich kenne mich aus. Weißt Je du. te connais aussi. Wer erwartet eine tolle Predigt heute Abend? Qui c'est qui s'attend à une bonne prédication ce soir? Er werdet alle enttäuscht werden. Vous allez tous être déçus. Ich habe keine. J'en ai pas, j'en ai pas. Und es geht mir gut. Et je me sens bien. Es gibt Leute hier, Il y a des personnes qui sont présentes. die haben mehr Predigten gehört wie ich. Ils ont entendu plus de prédications que moi. Und ich habe nichts zum Predigen. Eh bien, j'ai rien à prêcher. Und als ich heute Abend gebetet habe, Et pendant que je priais ce soir, habe ich nur einen Satz gehört. j'ai juste entendu une phrase. Oder ich habe ihn gespürt. J'ai entendu Und die Luft der Erweckung ist da. que l'air de réveil est présente. Und ich spürte heute Abend, wie ich gebetet habe, so Erweckungsluft. Et je sentais comme il y avait une atmosphère de réveil. Und diese Erweckungsluft Et cet air de réveil, cette atmosphère de réveil, ist etwas ganz Besonderes. c'est quelque chose de particulier. Die kann man im Geist einatmen. On arrive à l'inspirer par l'esprit. Und wenn man diese Erweckungsluft einatmet, Et pendant qu'on inspire cela, ist alles andere unwichtig. tout le reste n'est pas important. Ist alles unwichtig. Tout le reste n'est plus important. Jede Form der Religiosität interessiert dich nicht mehr. Toute forme de religiosité ne m'intéresse plus. Diese Erweckungsluft, Cette atmosphère ou cet air de réveil, Luft, l'air de réveil, diese Erweckungsluft. cet air de réveil, Was ist Luft? c'est quoi de l'air? Es gibt ein anderes Wort in der Bibel, Il y a un autre mot pour cela dans la das Bible. heißt Ruach.
C'est le rouar, le souffle de Dieu. Ein Ruach ist ein Wind. Le rouar, c'est un vent. Und ein Wind ohne Luft ist kein Wind. Et un vent sans air n'est pas un vent. Jesus Jésus, hat mal die Jünger gerufen il est appelé und er hat gesagt, empfang der Heilige Geist. et il disait recevez le Saint-Esprit. Und er hat sie angeblasen. Et il a soufflé sur eux. Diese Luft, dieser Wind der Erweckung. Ce vent du réveil. Vor viele Jahren Il y a plusieurs années de cela, habe ich einen Missionar getroffen, Ehepaar. j'ai rencontré un couple missionnaire Und die waren über 40 Jahre in Burkina Faso. et ils étaient pendant plus de 40 ans au Burkina Faso. Und ich habe sie kennengelernt, war ich noch gar nicht richtig gläubig. Et je les ai connus, je n'étais pas encore vraiment croyant. Und er erzählte mir von Erweckung. Et ils me parlaient de réveil. Und das war so verrückt, Et c'était tellement fou, was die mir erzählt haben, ce qu'ils me racontaient, dass ich die ganze Zeit in meinem Hirn gesagt habe, die sind verrückt, die sind verrückt, die sind verrückt. que dans ma tête, je me disais tout le temps, ils sont fous, ils sont fous, ils sont fous. Aber etwas in mir hat gesagt, das will ich. Mais quelque chose en moi disait, je le veux. Das ist der Grund, warum ich verrückt bin. Ouais. Es war so stark. C'était tellement fort. Und dann habe ich ihm gesagt, wie hat es denn angefangen? Ah, j'ai dit, mais comment ça a commencé? Wie hat es angefangen? Comment est-ce que ça a commencé? Dann sagt er, das war in Ouagadougou, C'était dans une ville qui s'appelle Ouagadougou, in der Hauptstadt. dans la ville principale. Und es war, ich habe ganz normal am Pfingsten Gottesdienst machen. Et je voulais faire un culte normal à la Pentecôte. Und ich wollte gerade predigen. Et je voulais commencer à prêcher. Und da sind die Fenster aufgegangen. Et là, les fenêtres se sont ouvertes. Und ein warmer Wind kam rein. Et un vent chaud est rentré à l'intérieur. Und der Geist Gottes kam wie ein Wind hinein. Et le Saint-Esprit est venu. Und die Leute lagen auf dem Boden. Et tout le monde était par terre. Und sie weinten. Et ils pleuraient. Und die Leute sind aufgestanden. Et les gens se sont levés. Nach 3-4 Stunden. Après 3-4 heures, Sie sind heimgegangen ils sont rentrés à la maison. und haben abends die ganze Familie gebracht. Et le soir, ils ont ramené toute leur famille. Und es hat, glaube ich, 3-4 Jahre nicht aufgehört. Et pendant 3-4 ans, ça n'a pas arrêté. Der Wind ist reingekommen. Le vent du Saint-Esprit. Viele Jahre später habe ich Jesus gefunden. Quelques années plus tard, j'ai rencontré le Seigneur, m'a trouvé. Und dann habe ich gelesen die Bibel über die Geistestaufe, über die Geistesgabe. Et là, dans la Bible, j'ai lu sur le baptême du Saint-Esprit Und ich wollte es haben. et les dons du Saint-Esprit, et je voulais avoir cela. Und ich habe immer dem Pastor gesagt, das will ich haben. Et je disais toujours au pasteur, je veux cela. Und er sagte mir, ja, in 4-5 Monaten kommt der Evangelist und der wird für dich beten. Il disait, dans 4-5 mois, il y a un évangéliste qui va venir, il va prier pour toi. Aber ich wollte nicht so lange warten. Mais je voulais pas attendre aussi longtemps. Und dann habe ich rumgefragt. Alors j'ai demandé un peu autour de moi. Und dann hat meine Schwägerin erfahren in Frankreich, dass in Straßburg eine Frau kommt Et alors ma belle-sœur, elle a appris qu'à Strasbourg, il y avait une femme qui allait venir. und die wird in der evangelischen Landeskirche Et elle allait prêcher dans l'église protestante. und da sind Zeichen und Wunder wie geschehen. Et c'est là qu'il y a des signes et des miracles qui se produisent. Und meine Frau und ich sind sofort hingefahren. Et ma femme et moi, on est allés directement là-bas. Wir haben Hunger gehabt, On avait faim. Hunger nach Gott. On avait faim de Dieu. Und dann saß aber da in der Kirche drin Et là, on était assis dans l'église. und ich glaube im 4., 5. Lied Et je crois que la 4e ou la 5e chanson, kommt so Wind rein. il y a un vent qui est venu. Und ich spürte, wie ein Wind bläst. Et je sentais le vent. Und ich habe geguckt, wo die Fenster offen Et sind. j'ai regardé s'il y avait une fenêtre qui était ouverte. Aber es war kein Fenster offen. Mais il n'y avait pas de fenêtre ouverte. Il n'y avait pas de fenêtre. Das hat mich berührt. Mais ça m'a touché. Und am Abend habe ich mich mit meiner Schwägerin und meiner Frau haben wir uns getroffen. Et le soir, je suis avec ma belle-sœur et ma femme, on s'est rencontrés. Und die hat dasselbe gesagt, an diesem Lied spürte sie, wie ein Wind rüberkommt. Et elle a dit, pendant que ce chant était chanté, elle sentait un vent qui venait. Und wir sind diesen Abend alle 3 geistgetauft worden. Et ce soir-là, tous les 3, on a été baptisés du Saint-Esprit. Aber es war mehr als normale Geistestaufe. Mais c'était plus que juste un baptême du Saint-Esprit. Ich kam in meine kleine Pfingstgemeinde zurück. Je suis retourné dans ma petite église pentecôtiste. Ich war ganz frisch gläubig J'étais fraîchement chrétien. und habe den Pastor gefragt, ob ich das erzählen kann. J'ai demandé au pasteur si je pouvais témoigner de cela. Und er hat gesagt, ja. Il a dit oui, vas-y. Und ich erzählte Sonntagmorgen, Et j'ai raconté cela. dass meine Frau nicht mit anderer Sprache sprechen Et können. que ma femme et moi, on peut parler dans d'autres langues. Das uns so berührt hat. Que ça nous a tellement touchés. Und dann habe ich etwas Verrücktes gemacht. Et alors j'ai fait quelque chose de fou. Ich habe gefragt, wer hat das noch nicht empfangen? J'ai demandé qui ne l'a pas encore reçu. Und es war 80% der Kirche. C'était 80% de l'église. Und die waren schon jahrelang gläubig. Et ça fait déjà des années qu'ils étaient chrétiens.
Und dann habe ich gesagt, kommt Montagabend zu uns nach Hause. Alors, je dis, venez lundi soir chez nous à la maison. Wir haben sie alle eingeladen. On les a tous invités. Und diese Abend sind sie alle geistgetauft Et worden. ce soir-là, tous ont été baptisés du Saint-Esprit. Die haben jahrelang es nicht empfangen. Pendant des années, ils ne l'ont pas reçu. Dieser Wind des Geistes, Le vent de l'Esprit, dieser Wind der Erweckung. le vent du réveil. In diesem Wind ist manchmal etwas drin. Dans ce vent, il y a quelque chose. Ich war im Elsass in Dimmeringen J'étais en Alsace, à Dimmeringen, und habe dort gepredigt. et j'ai prêché là-bas. Und wir haben Erweckungsabende gehabt. Et nous avions des soirées de réveil. Und wenn Erweckung kommt, Et quand le réveil vient, dein Verstand ist nicht mehr schnell genug, um mitzumachen. alors ta raison n'est plus assez rapide pour comprendre ce qui se passe. Du verstehst es einfach nicht Tu ne mehr. le comprends pas. Es geschehen verrückte Sachen. Il y a des choses folles qui se produisent. Und einem Abend habe ich gebetet Et un soir, j'ai prié, und die Herrlichkeit Gottes kam et la gloire de Dieu est venue. und der ganze Raum hat sich gefüllt mit einem Parfüm von Rose. Et toute la pièce s'est remplie d'un parfum de rose. Die ganze Kirche war voll. L'église était pleine. Wow, die Leute weinten. Les gens pleuraient. Sie waren da. Ils étaient là. Ich weiß, du weißt, aber im Himmel riecht es besser wie auf Erde. Ils savent que au ciel, ça sent mieux que sur la terre. Glaubt ihr das? Est-ce que vous croyez cela? Und zwar alles voll mit Roseduft. Tout était rempli avec une odeur de rose. Und die Leute waren total berührt. Et les gens étaient touchés. Alle. Tous. Nur einer nicht. Nur une personne, non. Es war eine Frau da, Il y avait une femme qui était là. die ist gläubig Elle est croyante. und die hat ihren Mann gebracht. Et elle a amené son mari. Und der ist nicht gläubig. Et celui-là, il n'est pas croyant. Und da ist der Bankdirektor vom Ort gewesen. Et c'est le directeur d'une banque de la ville. Und wie sie heimkamen zu Hause, hat sie gesagt, Mann, Schatz, Et alors, quand elle est rentrée à la maison, elle a dit, chérie, hast du diese Roseduft gerochen? est-ce que tu as senti ce parfum de rose? Und weißt du, was er gesagt hat? Il a dit, vous savez ce qu'il a dit? Ich bin nicht blöd. Il a dit, je suis pas bête. Ich lasse mich nicht manipulieren. Je me laisse pas manipuler. Der Herr Fey hat so kleine Spraydose gehabt. Le Pierre Auffay, il a une petite bombe de parfum. Und wie er durch die Reihe gelaufen ist, hat er gesprüht ab und zu. Et pendant qu'il passait dans les rangs, il mettait du parfum partout. Und die Frau war total traurig. Et la femme était très triste. Was will sie sagen? Qu'est-ce qu'elle veut dire? 8 Tage später kommt dieser Mann 8 jours plus tard, cet homme vient und sagt, er muss mit seiner Frau reden. et il a parlé avec sa femme. Er sagt, ich kann nicht mehr. Il a dit, je peux plus. Ich kann nicht mehr. Je peux plus. Seit 8 Tagen, Depuis 8 jours, wenn ich anfange zu reden, quand je commence à parler auf der Bank, à la banque, mit Kunden, avec des clients, ist egal wo, n'importe où, fangen dann für mich Rosenduft rauszukommen. il y a un parfum de rose qui sort de moi. Die Leute fragen mich sogar, Les gens me demandent, ein tolles Parfüm. vous avez un bon parfum? Er sagt, ich weiß, das ist Gott. Alors je sais que c'est Dieu. Kannst du mit mir beten? Ich möchte diesen Jesus kennenlernen. Est-ce que tu peux prier pour moi? J'aimerais connaître ce Jésus. Und er hat sich hingekniet Alors il s'est mis à genoux und seine Frau hat für ihn gebetet. et sa femme a prié pour lui. Das ist Erweckung. Ça, c'est le réveil. Dein Verstand kann nicht mehr mitmachen. La raison n'arrive pas à comprendre ces choses. Es geht nicht mehr. Ça ne va pas. Meine Oma, mein Opa, Mon grand-père et ma grand-mère, die haben sich vor 100 Jahren il y a 100 ans, haben sich bekehrt in Erweckung. ils se sont convertis pendant un temps de réveil. Und es war an diesem Ort in Frankreich eine richtige Erweckung. Et c'était un endroit en France, en Alsace, où il y avait vraiment un réveil. Und wo sie jeden Abend hunderte Leute Kilometer gelaufen sind, um dieses Zelt zu gehen. Les gens venaient des kilomètres, ils marchaient à pied pour venir dans cette tente. Und meine Oma erzählte mir immer die Geschichte. Et ma grand-mère m'a raconté cette histoire. Ich war 6, 7, 8 Jahre und habe ab und zu bei ihr gewohnt. J'avais 6, 7, 8 ans et j'habitais des fois chez ma grand-mère. Und ich wollte immer, dass er mir die Geschichte erzählt. Et je Wieder. voulais toujours qu'il me raconte ces histoires. Und ich sagte, Oma, wie war's denn? Et je dis, c'était comment? Was hat Gott gemacht? Qu'est-ce que Dieu a fait? Und die sagte, Leute sind aufgestanden. Il disait, les gens se levaient. Einer hat gesagt, Gott sagt mir gerade, Et une personne se levait, elle disait, Dieu est en train de me dire, ist jemand da, du hast das und das gestohlen. tu as volé cela et cela, Gib es zurück. rends-le. Gib dein Leben Jesus. Donne ta vie à Jésus. Oder sie haben Heilung gesagt und sind Kranke geheilt worden. Et il y avait des paroles de connaissance pour des guérisons, il y avait des gens qui étaient guéris. Und ich als Kind Et moi, en tant qu'enfant, hat es mich beim Herz tief getroffen. ça me touchait profondément dans mon Ein cœur. Gott, wie nur redet. C'est un Dieu qui parle. Ein Gott, wie Wunder tut.
un Dieu qui fait des miracles. Und als meine Oma diese Sache erzählt Et habe, pendant que ma grand-mère me racontait cela, ist diese Salbung der Erweckung mein Herz berührt. cette onction de réveil est venue dans mon cœur. Und ist nie weggegangen. Et elle n'est jamais partie. Und dann war ich jahrelang in trockener Christ, in einer trockenen Religion drin. Et pendant des années, j'étais un chrétien sec dans une église sèche. Und es gab eine Zeit, ich wollte nicht mehr. Et il y avait un temps où je voulais plus. Ich habe mich von Gott getrennt. Je me suis séparé de Dieu. Und dann habe ich wieder Geschichte der Erweckung erzählt. Et alors j'ai de nouveau raconté des histoires de réveil. Dann habe ich meinen Nachbar, seine Eltern getroffen. Alors j'ai rencontré les voisins. Und das waren die Missionare von Burkina Faso. C'était les missionnaires du Burkina Faso. Und die erzählten mir ihre Geschichte. Et ils me racontaient cette histoire. Und ich habe am liebsten schreien wollen, hör auf. Et je voulais dire, arrête. Und etwas hat er drin geschrien, ja, das ist es. Mais quelque chose en moi criait. Und die waren bei mir, Et ils étaient chez moi. haben Kaffee getrunken. Ils buvaient un café. Und sie erzählte. Et ils me racontaient. Und ich war wie hypnotisiert. Et j'étais comme hypnotisé. Ich war ein Geschäftsmann. J'étais un homme d'affaires. Und die erzählen mir so verrückte Sachen. Et ils me racontaient des choses tellement folles. Und plötzlich war diese Erweckung wieder da. Et soudainement, ça a réveillé en moi le réveil. Es hat sich etwas bewegt in mir drin. Il y a quelque chose en moi qui était réveillé. Dieses Ehepaar Ce couple, sind rübergegangen nach Burkina Faso ils sont partis au Burkina Faso vor 70, 80 Jahren. il y a 70, 80 ans. Sie war schwanger mit einem Baby. Et elle était enceinte avec un bébé. Und dort haben sie 9 Kinder bekommen. Et là-bas, ils ont eu 9 enfants. Das ärmste Land der Welt. Dans un des pays les plus pauvres au monde. Heute ist die Hälfte der Minister und der Staatspräsident Christen durch ihre Arbeit. Dans ce pays, la moitié du gouvernement est chrétien à cause du travail de ces personnes. Und er erzählte mir, was Erweckung ist. Et il me disait ce que c'était le réveil. Und der Mann erzählte mir, Et après, il me disait, einen Tag haben sie meinen Sohn heimgetragen. ils ont amené quelqu'un qui était malade. Sein Sohn, Ah, ils ont amené son fils, er pardon. war 6 Jahre alt. Il avait 6 ans. Und der LKW hat ihn überfahren. Et une voiture lui avait roulé dessus. Und er war tot. Et il était mort. Und die Schwarzen haben gesagt, Pastor, dein Sohn ist tot. Et les Africains ont dit, ton fils est mort. Und er ist hingegangen. Et il est allé. Und er sagte, er kann nicht tot sein, er Il wird a dit, c'est leben. pas possible qu'il soit mort. Er hat die Hände aufgelegt, Il a imposé les mains, hat gebetet, il a prié der Junge ist aufgestanden. et le jeune s'est levé. Und er erzählte mir diese Geschichte. Et il me racontait cela. Und er hat mir so Geschichte erzählt, nonstop. Et il me racontait des histoires de ce genre sans arrêt. Und ich war selbst in diesem Camp drin. Et j'étais moi-même dans ce camp. Und die haben dort 400 Gebäude gebaut. Et ils avaient construit 400 immeubles. Bibelschule, Hotel, alles Mögliche. École biblique, tout ce que vous voulez. Und ich habe gesagt, mit welchem Geld hast du gebaut? Et je dis, mais avec quel argent tu as construit tout cela? Und er hat gesagt, die Backsteine haben wir selbst gemacht. Da haben wir die Erde genommen und haben diese Laterit und haben sie in den Backofen gemacht. Il a dit, les briques, on les a construites nous-mêmes. Und wir hatten eine große Kiste mit Zement Et on avait une grande caisse avec du ciment. und die waren abends leer. Et le soir, elle était vide. Dann haben wir den Deckel drauf gemacht. Alors on a mis une couverture dessus. Wir haben die Hände draufgelegt, wir haben Und gebetet On a posé les mains, on a prié. und morgens war sie wieder voll. Et le lendemain, elle était de nouveau pleine. Erzählte mir das. Et il me raconte cela. Ich guckte ihn an. Ich guckte ihn an. Et je le regarde. Der Opa ist verrückt. Mais je dis, mais le grand-père, il est fou. Aber diese Geisterweckung bewegte sich. Mais cet esprit de réveil était en moi. Und dann hat er mir seinen Schwiegersohn noch gezeigt. Alors il m'a présenté son beau-fils. Und er hat gedacht, vielleicht ist er normal. Ah, je dis, peut-être il va être normal. Aber das ist nicht normal Il gewesen. n'était pas normal non plus. Er erzählte mir von Geistestaufe, von Zungereden. Il me parle de baptême du Saint-Esprit et de parler en langue. Ich bin also in die Kirche gegangen, aber ich wusste nicht, was es ist. Et je sortais de l'église, je ne savais pas ce que c'était. Und das hat mir, ich kann nicht viele Sprachen sprechen, wie ich nicht gelernt habe. Et il dit, je ne peux pas parler une langue que je n'ai pas appris. Ich guckte ihn so an Et je le regarde. und sagte, du hast das bekommen? Il me dit, comment tu as reçu ça? Ich sagte, ich habe gebetet. Je dis, j'ai prié. Ich war in meinem Schlafzimmer J'étais dans ma chambre. und der Vorhang ging auf Et le rideau s'est ouvert. und es kam eine weiße Taube rein, sie ist rumgeflogen im Zimmer. Il y a une colombe blanche qui est rentrée dans la chambre et qui a volé. Und ich fing an, in eine andere Sprache zu Et sprechen. j'ai commencé à parler dans d'autres langues. Ich dachte, ich bin im Verrückteanstalt. J'ai cru que j'étais fou. Aber ich spürte da drin, der Geisterweckung bewegte sich. Mais je sentais en moi l'esprit du réveil qui me touchait. Erweckung fängt an mit einem Wind, Le réveil commence avec un vent. im Geisterweckung. C'est l'esprit du réveil. Dieser Geist kam auf Jesus runter. Cet esprit est venu sur Jésus. Der Geist des Herrn kam auf ihn. L'esprit du Seigneur est venu sur lui. Pour. Pour. Der Geist des Herrn kommt, L'esprit du Seigneur vient.
Die Erweckung kommt, Le réveil vient, nicht, dass du dich gut fühlst, pas pour que tu te sentes bien, sondern dass du dienst, mais pour que tu puisses servir, dass du die Erweckung weitergibst, pour que tu continues à partager ce réveil, dass Menschen geheilt werden, que des gens soient guéris, befreit werden, que des gens soient libérés, dass Tote auferweckt werden. que les morts ressuscitent. Das ist Erweckung. Ça, c'est le réveil. Und es kommt. Ça vient. Was zieht die Erweckung an? Was zieht die Erweckung an? Qu'est-ce qui amène un réveil? Was zieht ihn an? Qu'est-ce qui attire un réveil? Herzen, die Hunger haben. Des cœurs qui ont faim. Wenn in deinem Herz etwas schreit, S'il y a dans ton cœur, il y a quelque chose qui crie. das will ich haben. Je veux cela. Und ich sage, Gott, wenn ich das nicht bekomme, dann ich möchte lieber sterben. Si tu dis, Seigneur, si je ressens pas ça, je préfère mourir. Ich möchte, dass diese Geisterweckung kommt. J'aimerais que cet esprit de réveil vienne. Ich möchte sehen, wie mein Land unter diesem Geisterweckung kommt. J'aimerais que cet esprit de réveil vienne dans mon pays. Ich möchte sehen, wie ganze Stadium, Fußballstadium gefüllt sind mit Anbetung. J'aimerais voir des stades remplis avec de l'adoration. Ich möchte, dass es kommt. J'aimerais que ça vienne. Ich habe Hunger nach Erweckung. J'ai faim du Ich habe réveil. keinen Hunger nach Segen. J'ai pas faim pour les bénédictions. Ich habe Hunger nach Erweckung. J'ai faim pour un réveil. Wenn dein Herz Hunger hat, Si ton cœur a faim, dann wird er aufgehen. alors il va Und venir. das ist eine der wichtigsten Sachen, die Erweckung wird kommen. Ça va venir. In Herzen, wie Hunger haben nach Dans des Erweckung. cœurs qui ont faim. Wie die Nase voll haben von Religiosität, Dans des gens qui sont fatigués de la religion, von Gesetzlichkeit. de la religiosité. Ist einer der wichtigsten Punkte. Ça, c'est un des points le plus importants. Und das Zweite ist, Leute wieder Ruf vor Bet bekommen. Et des gens qui reçoivent un appel pour la prière. Ich habe die letzte Woche so Sehnsucht gehabt, wieder die erste Woche vom Jahr Gebetswoche hier zu haben. J'avais à cœur de faire la première semaine de l'année une semaine de prière. Und haben hier schon 2 Morgen hier Erweckungszeiten gehabt, Et on avait déjà 2 temps de réveil ici, die Prière. de prière. Und heute Morgen waren ganz viele Engel in diesem Raum drin. Et ce matin, il y avait beaucoup d'anges dans cette pièce. Und ich habe sie gesehen. Et je les ai vus. Und das ist auch ein Zeichen für Erweckung. Et ça aussi, c'est un signe pour le réveil. Wenn Kinder Gottes anfangen zu beten. Quand les enfants de Dieu commencent à prier. Nicht für sich selbst, Pas pour eux-mêmes, sondern für die Wille Gottes. mais pour la volonté de Dieu. Und da kommen Engel. Ah, il y a des anges qui viennent. Und ich weiß, diese Tage werden viele Engel kommen, ganz besonders in diese Gebetszeit. Et je sais il y a beaucoup d'anges qui vont venir, particulièrement dans ces temps de prière. Und das sind so Vorbote für Erweckung. Et ça, c'est des messagers pour le réveil. Wenn Engel kommen, Quand les anges viennent, dann sind sie da, den Plan Gottes freizusetzen. quand les anges viennent, c'est pour libérer le plan de Dieu. Und es ist der Wille Gottes, dass Erweckung geschieht. Et c'est la volonté de Dieu que le réveil vienne. Es ist der Wille Gottes. C'est la volonté de Dieu. Und ich weiß, diese Woche Et je sais, cette semaine, wird diese Geisterweckung da sein. il y a un esprit de réveil qui sera là. Ich weiß es. Je le sais, Man wird es riechen können. parce qu'on peut le sentir, Man wird es spüren kommen. on peut le voir. Dieser Ruach Gottes, Ce roi de Dieu, wird kommen. il va venir. Und Leute werden angesteckt werden. Und Leute werden angesteckt werden. Et les gens vont être impactés par cela. Ja, wenn diese Ruach der Erweckung kommt Quand ce roi de réveil va venir und dein Herz offen ist, et que ton cœur est ouvert, dann wird es nicht ein Wind sein, ça ne sera pas juste un vent, sondern etwas von diesem Geist der Erweckung wird auf dir bleiben. mais c'est quelque chose, cet esprit de réveil restera sur toi. Etwas wird davon bleiben. Ça restera sur toi. Du wirst anders beten. Tu prieras pour les autres, Du wirst anders träumen. tu vas commencer à rêver. Ich bin ein großer Träumer, Je suis un grand rêveur, aber ich träume so viel Mist. mais je rêve beaucoup de choses qui ne sont pas terribles. Ich könnte Bücher schreiben, weil ich schon geträumt habe. Je pourrais écrire des livres sur tout ce que j'ai déjà rêvé, Und da würden wahrscheinlich alle lachen. et tous riraient. Und ich weiß, es ist nicht von Gott. Et je sais que ce n'est pas de Dieu. Aber wenn diese Salbung der Erweckung mich Nee. berührt, Quand cet esprit de réveil me touche, dann fange ich an, Sachen von der Erweckung zu träumen. alors je rêve de réveil. Und ich habe es erlebt, dass öfters dann, wenn ich diese Erweckung träume Et j'ai vu quand je rêve de ce réveil, und der andere Tag erzähle ich davon, et que le jour suivant je raconte cela, kommt etwas von diesem Geist der Erweckung in den Raum hinein. il y a quelque chose de cet esprit de réveil qui rentre dans la pièce. Ich erzähle euch eine von den letzten Träumen. Je vous raconte un des derniers rêves. Im Traum war ich in der Schweiz in einem kleinen Supermarkt. Dans un rêve, j'étais dans un supermarché en Suisse Und ich wollte einfach eine Kleinigkeit kaufen.
Et je voulais acheter quelque chose. Und ich bin gerade vor so Regal gestanden Et j'étais devant une étagère. und plötzlich höre ich ein christliches Lied. Et j'entends un chant chrétien. Und das war total gesalbt. Et c'était vraiment moi. Und ich stand da Et j'étais là. und ich höre dieses Lied. Et j'entends ce chant. Und ich denke, wow, im Supermarkt ein christliches Lied. Et je dis, waouh, dans un supermarché, un chant chrétien. Und es hat mich total berührt. Et ça m'a touché. Und plötzlich drehe ich mich rum Et je me tourne. und ich sehe an der Kasse sind 3, 4 Leute Et je vois à la caisse 3-4 personnes. und die singen alle mit vollem Herzen dieses Lied. Et ils chantent ce chant de tout cœur. Und ganz sie singen es. Ils le chantent. Und sogar die Kassiererin fängt an, das Lied zu singen. Et même la femme à la caisse, elle commence à chanter ce chant. Und ich im Traum fange an, das Lied zu singen. Et moi, dans mon rêve, je commence à chanter ce chant. Ich stand da J'étais là, im Supermarkt und alle haben gesungen das wunderbare christliche Lied. dans le supermarché, et tout le monde chantait ce chant merveilleux. Das ist ein englisches Lied, C'était un chant anglais, aber ich habe auch Englisch gesungen. mais je chantais aussi. In der Weckung ist alles möglich. Dans le réveil, tout est possible. Und ich wach auf Et je me réveille, und sitze auf meinem Bett et je suis assis sur mon lit. und ich spüre, wie der ganze Raum, das ganze Schlafzimmer voll ist mit der Herrlichkeit Gottes. Et je sens que toute ma chambre à coucher est remplie de la gloire de Dieu. Und ich wusste, das ist kein normaler Traum. Et je savais que ce n'était pas un rêve normal. Mein Geist war in der Weckung drin. Dans mon esprit, il y avait le réveil. Und ich bin ganz lang morgens gesessen im Schlafzimmer. Et je suis resté longtemps dans la chambre à coucher. Ich spürte, es ist alles voll mit der Gegenwart Gottes. Et je sentais que tout était rempli de la présence de Dieu. Aber ich habe den Traum nicht verstanden. Mais je n'avais pas compris le rêve. Ich habe es an meiner Frau erzählt Je l'ai raconté à ma femme. und gesagt, ja, schön. Elle dit oui, c'est bien. Habe es, glaube ich, noch jemand anders erzählt. Ah, j'ai raconté à quelqu'un d'autre. Niemand konnte mit was anfangen. Personne ne pouvait commencer quelque chose avec. Und das Wochenende drauf Et la semaine suivante, war ich eingeladen auf eine Konferenz in Deutschland, j'étais invité à une conférence en Allemagne, auf eine Prophetenkonferenz. une conférence de prophètes. Und die Doro hat mich gefahren. Et Doro m'a conduit. Ich liebe es, gefahren zu werden, der Sitz runter. Elle est descendue du siège pendant qu'elle roulait. Und ich erzählte ihr diesen Traum. Et je pensais à ce rêve. Und ich habe ihr erzählt. Et je lui ai raconté ce rêve. Und während ich erzähle, Et pendant que je raconte, habe ich verstanden, was es ist. je savais ce que c'était. Ich wusste es. Je le savais. Und er hat gesagt, das ist eine Tür, eine übernatürliche Tür, um ins Übernatürliche reinzugehen. Et je savais que c'était une porte surnaturelle pour rentrer dans le surnaturel. Und ich bin auf die Konferenz gegangen Et je suis allé à cette conférence und habe über Erweckung gepredigt. et j'ai prêché sur le réveil. Und dann habe ich der Doro gesagt, Et alors j'ai dit à Doro, geh ans Klavier, va au piano, spiel dieses Lied. chante ce chant. Und dann wird die Tür aufgehen im Geist. Et alors la porte va s'ouvrir dans l'esprit. Eine Tür für uns Übernatürliche, für uns Gebiet Erweckung reinzugehen. C'est une porte surnaturelle pour rentrer dans le réveil. Und er hat dann dieses Lied gesungen Alors elle a chanté ce chant und habe gesagt, hör zu, ich spüre im Geist, eine Tür da ist. et je sens que dans l'esprit, il y a une porte qui est là. Wenn du das spürst, Si tu sens cela, kannst du jetzt durch diese Tür durchgehen. est-ce que tu peux passer par cette porte? Du kannst jetzt durch diese Tür durchgehen Tu peux passer par cette porte und im Geist in die Erweckung reingehen. et rentrer dans l'esprit, dans le réveil. Ich glaube, 99% der Leute, die dort waren, Je crois que 99% des personnes qui étaient présentes, die haben im Geist diese Tür gespürt. ils sentaient cette porte dans l'esprit. Sie sind aufgestanden Ils se sont levés und während diesem Lied sind sie so bewusst durch eine Tür gelaufen. et pendant que le chant était là, ils sont passés consciemment à travers cette porte. Sie sind im Geist in eine andere Ebene gegangen. Ils sont rentrés dans l'esprit dans une autre dimension. Die Salbung der Erweckung, L'onction du réveil, die kann manchmal Türe sein. ça peut être comme des portes. Stell dir mal vor, Imagine-toi, heute Abend berührt dich dieser Geist der Erweckung. imagine-toi que ce soir, cette onction, cet esprit de réveil te touche. In 2 Tagen machst du bei dir einen Hauskreis Dans 2 jours, tu fais une réunion chez toi à la maison und du fängst an zu beten. et tu commences à prier. Und diese Geisterweckung wird wie eine Tür aufmachen. Et cet esprit de réveil va ouvrir une porte. Und sogar die Ungläubigen können durchgehen Et même les inconvertis vont pouvoir passer par là und können Gott berühren. et peuvent toucher Dieu. Es gibt geistliche Türen Il y a des portes spirituelles und es gibt geistliche Ebenen. et il y a des dimensions spirituelles. Viele Christen Beaucoup de chrétiens leben in der untersten Ebene. vivent dans le plus bas. Sie sind errettet worden. Ils sont sauvés, Sie probieren heilig zu leben. ils essaient de vivre sainement dans la sainteté, Aber sie sind nie höher geflogen als die 1000 Meter. mais ils sont jamais allés plus haut que 1000 mètres. Und ihre geistliche Leiter kann sie nicht hochziehen. Et leur leader n'arrive pas à les emmener plus loin. Aber es gibt eine Geisterweckung.
Mais il y a un esprit de réveil. Das ist so wie Türen aufgehen C'est là où des portes s'ouvrent. und etwas vom Himmel kommt runter C'est quelque chose qui vient du ciel, qui vient sur la und terre etwas von unten geht nach oben. et qui te prend comme une colombe. Hast du Sehnsucht danach? Est-ce que tu as une faim et une soif de cela? Du könntest mal gerade die Melodie von diesem Lied mal ganz sanft spielen. Est-ce que tu peux jouer cette mélodie? Ich möchte heute Abend, J'aimerais ce soir dass eine Tür aufgeht für viele Menschen. qu'une porte s'ouvre pour beaucoup de gens. Eine Tür im Geist, Une porte dans l'esprit wo dein Herz Sehnsucht hat, drüber zu gehen. où ton cœur a faim de passer par cette porte. Vielleicht bist du so jemand Peut-être tu es quelqu'un und du spürst die Grenze. et tu sens les limitations. Du würdest gern höher fliegen, Tu n'arrives pas plus loin. aber du würdest gern, aber es geht nicht. Tu voudrais bien, mais tu ne peux pas. Heute Ce soir, kann eine Tür aufgehen une porte peut s'ouvrir und du kannst in eine andere Ebene reingehen. et tu peux aller dans une nouvelle dimension. An dieser Tür Dans cette porte, stehen Engel. il y a un ange, Mehrere. il y a plusieurs anges. Und die stehen an dieser Türpfosten. Ils sont à cette porte Und ich sehe sie gerade, wie sie rufen. et je vois comme ils appellent. Meine Heilige soll durchgehen. Venez, venez, Die Heilige soll que durchgehen. les saints viennent et qu'ils passent par cette porte. Durch diese Tür gehen. Qu'ils passent par cette porte. Sing mal dieses Lied ganz sanft. Chante ce chant tout doucement. Und während diesem Lied Et pendant ce chant, kannst du durch diese Tür gehen. tu peux passer par cette porte Und du wirst in diesen Raum der Weckung reinkommen. et tu vas rentrer dans cette pièce de réveil Und du wirst spüren, et tu sentiras, es gibt keine Begrenzung. Il n'y a pas de limite. il n'y a pas de limite, aucune gibt- limitation. Es gibt keine Grenze. Il n'y a plus de limitation. Deine Vergangenheit, sie bleibt draußen. Ton passé reste derrière. Ich werde es heute Abend so machen. Bleib einfach so stehen. Wenn du da bist Si tu es là ce soir und du möchtest durch die Tür gehen, et tu aimerais passer par cette porte, geh einfach von hinten. Lauf langsam durch diese Tür. passe par derrière et passe doucement par cette porte. Wir beide sind wie Türpfosten jetzt. Nous sommes les pans de porte. Lauf dein, nicht um einen Segen zu holen, sondern in einen anderen Bereich von hinten. In Dans- ein tu, vas, anderes Bereich reingehen. tu vas rentrer dans une autre dimension. Geht ganz langsam, ja, geht Doucement, rein. doucement, doucement. Geh so bewusst rein. Allez-y. Und du wie zu Hause bist, Et toi qui es à la maison, du kannst aufstehen tu peux te lever. und kannst einen ganz bewusster Schritt machen Et tu peux faire un pas consciemment während diesem Lied. pendant ce chant. How sweet Wenn du das Lied kannst, sing es mit. the sound. It saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. I was blind, but now I see. Komm, wir singen es dann nochmal auf Deutsch. O Gnade Gottes, die mich fand, die mir die Erlösung gab. Ich war verloren, doch fand mich, gab Licht in meine Dunkelheit.
Gottes. O Gnade Gottes, die mich fand, die mir die Erlösung gab. Ich war verloren, ich war verloren, doch er fand mich, doch er fand mich und er gab Licht in meine Dunkelheit. Er gab Licht in meine Dunkelheit. O Gnade Gottes. Oh, strecke im Moment deine Hände zu Gott. Tends tes mains vers le Seigneur. Lass die Engel dich berühren heute Abend. Laisse les anges te toucher ce soir. Lass dich berühren. Laisse-toi toucher ce soir. Ich habe gerade so ein Wort vom Herrn bekommen. J'ai reçu une parole du Seigneur. Es gibt viele Christen hier. Il y a beaucoup de chrétiens qui sont ici. Könnt ihr vielleicht ganz kleiner machen? Dass es viele Christen gibt, die haben Verheißungen von Gott bekommen. Il y a beaucoup de chrétiens qui ont reçu des promesses du Seigneur. Du wirst einen Heilungsdienst haben. Tu vas avoir un ministère de guérison. Du wirst predigen. Tu vas prêcher. Du wirst Zeichen und Wunder geschehen. Il y a des signes et des miracles qui vont te suivre. Und es ist nichts geschehen. Et rien ne s'est passé. Und du hast das weggemacht. Et tu as mis cela de côté. Bist sogar ein Stück enttäuscht. Et tu es déçu quelque part. Und du hast es weggemacht. Et tu l'as mis à part. Und der Herr sagt, Et le Seigneur te dit, es gibt zwei Sorten Prophetie. il y a deux sortes de prophéties. Es gibt Prophetie, wie für das normale christliche Leben sind. Il y a des prophéties qui sont pour la vie chrétienne normale. Und es gibt Prophetie, wie erst erfüllt werden während der Erweckung. Et il y a des prophéties qui s'accomplissent uniquement pendant les temps de réveil. Und wenn Erweckung kommt, Et quand le réveil vient, diese Saat wird aufgehen. cette semence va éclore. Aber viele haben diese Saat weggeschmissen, Mais beaucoup ont jeté cette semence weil sie nichts gesehen haben. parce qu'ils n'ont pas vu. Weil sie geglaubt haben, es ist für jetzt. Parce qu'ils croyaient que c'était pour maintenant. Aber es war eine Saat für die Erweckung. Mais c'était une semence pour le réveil. Und der Herr zeigt mir heute Abend, Et le Seigneur me montre ce soir es sind Leute hier, qu'il y a des personnes qui sont ici. aber viele Leute, die zuschauen. Et aussi plusieurs qui sont spectateurs. Und die haben die Saat weggeschmissen. Et ils ont jeté cette semence. Sie sind enttäuscht. Ils sont déçus. Aber das ist die Saat der Erweckung. Mais c'est la semence du réveil. Sie wird aufgehen während der Erweckung. Ces semences écloreront pendant le réveil. Und diese Wunder werden geschehen, Et ces miracles se produiront, aber erst in der Erweckung drin. mais uniquement dans la période de réveil. Und die Erweckung ist ganz nah. Et le réveil est très proche. Und dazu heute Abend sagt der Herr zu mir, Et le Seigneur m'a dit ce soir ich soll beten que je dois prier für Menschen, die ihre Saat fast weggeschmissen haben. pour ces personnes qui ont pratiquement jeté cette semence, Die wie enttäuscht sind, ceux qui sont déçus weil sie dieses prophetische Wort nicht aufgegangen ist. parce que cette parole prophétique ne s'est pas réalisée. Und der Herr sagt, Et le Seigneur dit, ich möchte dir die Saat frisch geben heute Abend. j'aimerais te donner une nouvelle semence ce soir. Und du sollst sie in deinem Herz bewahren. Et celle-là, tu dois la garder dans ton cœur. Das ist für die Zeit der Erweckung. C'est pour les temps de réveil. Ich werde dich gebrauchen. Je vais t'utiliser. Was dein Verstand gar nicht nachvollziehen kann, Ce que ta compréhension n'arrive pas à comprendre, es wird in der Erweckung geschehen. dans les temps de réveil, ça se produira. Und wenn du da bist Et si tu es là ce soir und du sagst, ich bin einer von denen, et que tu dis que tu es un de ceux-là, ich habe so tolle Prophetie bekommen, j'ai reçu une prophétie de ce genre, aber es ist nichts passiert. mais il n'y a rien qui s'est produit. Und du bist ein Stück enttäuscht in dir Et drin. quelque part, tu es déçu. Komm schnell nach vorne. Viens vite devant. Komm nach vorne. Viens devant. Ich möchte für dich beten. J'aimerais prier pour toi.
dass diese Saat, wie du nicht gesehen hast, que ce que tu n'as pas vu, dass sie heute Abend wieder lebendig wird. que cette semence soit vivante ce soir. Und jedes Mal, wie diese Salbung der Erweckung kommt, Et à chaque fois que cette semence de réveil vient, wirst du es wieder spüren. tu vas de nouveau le ressentir. Du wirst wissen, sie wird aufgehen. Tu vas voir, tu sais qu'elle va éclore. Es ist eine Saat für die Erweckung. C'est une semence de réveil. Es ist eine Saat für die Erweckung. C'est une semence de réveil. Der Teufel wollte sie dir klauen, Le diable voulait te la voler, aber Gott möchte sie zurückgeben. mais Dieu veut te la rendre ce soir. Es gibt eine Saat für die Erweckung. Parce qu'il y a une semence pour le réveil. Es gibt Prophetie, die sind da für die Erweckung. Il y a des prophéties qui sont là pour le réveil. Und wenn die Erweckung nicht kommt, Et si le réveil ne vient pas, werden sie nicht aufgehen. ces semences ne vont pas éclore. Aber es ist der Plan Gottes, dass Erweckung kommt. Mais c'est le plan de Dieu que le réveil vienne. Die Erweckung wird kommen. Le réveil va venir. Und dann wirst du sehen, wie die Prophetie lebendig werden. Et alors tu verras comme ces prophéties se réaliseront. Und sie werden kraftvoll sein. Il y aura de la puissance. Die Zeit wird kommen. Ce temps viendra. Und der Herr sagt, Et le Seigneur dit, auch wenn du es weggelegt hast, même si tu l'as mis de côté, ich habe es nie zerstört. moi je l'ai jamais détruit. Und heute Abend Et ce soir, soll diese Saat, cette semence, diese prophetische Worte ces paroles prophétiques, wieder lebendig werden elle doit devenir à nouveau vivante in dir drin. en toi. Lieb sie. Aime-les. Erzähl sie nicht alle anderen Leute. Ne le raconte pas autour de toi. Es ist ein Geschenk Gottes für die Erweckung, C'est un cadeau de Dieu pour le réveil, für dich. pour toi. Auch du, wie heute Abend nicht da bist, Et toi aussi ce soir qui n'es pas présent, auch zu Hause. mais qui est à la maison, Der Herr will es zurückschenken. le Seigneur te l'offrira aussi. Ruf die Erweckung. Appelle le réveil. Bete Erweckung. Prie le réveil. Proklamiere Erweckung. Proclame le réveil. Schrei nach Erweckung. Crie nach le réveil. Es wird kommen. Ça viendra. Es wird kommen. Ça viendra. Und es gibt Momente, Et il y a des moments, wie so Vorgeschmack der Erweckung kommen werden. c'est comme un avant-goût du réveil. Es wird kommen. Ça viendra. Diese Woche, Ça va venir. diese Woche Cette semaine, werden wir ab und zu zur Berührung von der Erweckung haben. on aura des attouchements du réveil. Ich wusste, diese Woche wird eine ganz starke Salbung der Erweckung kommen. Je sais que cette semaine, il y aura un esprit de réveil qui va venir. Es wird kommen. Ça va venir. Hier, Ça va venir. hier, Ici, überall in Deutschland, partout en Allemagne, in der Schweiz, en Suisse, in Frankreich, en France, in Österreich, en Autriche, in Afrika. en Afrique. Es wird kommen. Ça va venir. Wow. Hör zu, denn Gott will ab und zu Zeichen geben. Dieu veut donner des signes. In einige gerade da vorne, wie ganz ihre Hände berührt werden. Il y a des mains qui vont être touchées. So wie ein Strom oder Wärme deine Hände berührt. Et il y a comme un courant ou une chaleur qui va toucher tes mains. So wie Gott sagt, C'est comme si Dieu dit, diese Salbung der Heilung cette onction de guérison wird ganz stark in der Weckung sein für dich. seront très forts dans le temps de réveil pour toi. Du wirst die Heilungen nicht mehr zählen können, was in einem Tag geschieht. Tu ne pourras plus compter le nombre de guérisons qu'il y aura en une journée Während dieser Zeit der Weckung. pendant ces temps de réveil. Aber Gott sagt, ich möchte dir jetzt ein Zeichen geben. Mais maintenant, j'aimerais te donner un signe. Ich berühre deine Hände. Je touche tes mains. Und ab und zu Et des fois, wird es trotzdem geschehen. de temps à autre, ça se produira. Wirst du für jemanden beten Tu prieras pour quelqu'un und dieses Feuer wird durchgehen. et ce feu passera et Es wird guérira. durchgehen. Es ist jetzt die Zeit. Mais c'est maintenant le temps. Es ist jetzt die Zeit, C'est maintenant le temps die Saat für Erweckung zurückzuholen. pour chercher à nouveau cette semence de réveil. Dass wenn die Erweckung kommt, Comme ça, quand le réveil vient, werden wir starke Sachen erleben. on vivra des choses puissantes. Oh, atme es ein. Respire simplement cela. Atme es ein. Inspire cela. Vater, wo der Feind sie verflucht hat und gesagt hat, sie wird nie reinkommen, sie wird versterben. Ceux qui ont dit que tu vas pas rentrer dedans, que tu vas mourir, Du wirst leben, sagt der Herr. tu vas vivre, dit le Seigneur, Und du wirst eine ganz neue Stärke bekommen. et tu vas recevoir de nouvelles puissances. Ich will so wie in deine Wirbelsäule eine Kraft reinlegen. Je sens que dans ta colonne vertébrale, il y a la force qui rentre. Du wirst eine ganz neue Stärke empfangen. Tu vas avoir à nouveau une nouvelle force. Und der Herr sagt, die Zeit der Einsamkeit ist vorbei. Et le Seigneur te dit que le temps de solitude, c'est fini. Du wirst Leute sehen, die angezogen werden von dir. Tu vas voir comment des gens vont être attirés par toi. Sie werden kommen. Ils vont venir
Geistliche Kinder werden kommen. Des enfants vont venir, des enfants spirituels. Manchmal wird es fast zu viel sein. Et des fois, ce sera trop. Aber es ist die Erweckungssalbung, was die Leute anziehen. Mais c'est l'onction du réveil qui va attirer les gens. Es gab Zeiten im Leben, wo du ausgestoßen warst. Il y a des temps dans ta vie où tu étais repoussé, rejeté. Aber jetzt kommt etwas Neues. Mais maintenant, il y a quelque chose de nouveau qui vient. Und das Gegenteil wird geschehen. Et ce sera l'inverse qui va se produire. Sie werden kommen. Ils vont venir. Die Erweckung zieht die Leute an. Parce que le réveil attire les gens. Wow. Ich spüre so, wie Gott dich heute Abend so an die Schultern der Arm möchte nehmen und sagen, hey, Je sens comme le Seigneur, il aimerait te prendre dans ses bras ich bin so stolz auf dich, mein et Kind. te dire, je suis fier de toi, ma fille. Du bist mein Kind, Tu es mon enfant, mein Kind. mon enfant. Lass uns das Lied nochmal singen miteinander. Chantons encore ce chant ensemble. Lass uns das Lied nochmal singen heute Abend. Und wenn du heute Nacht träumst von diesem Lied, ist ein gutes Zeichen. Et si cette nuit tu rêves de ce chant, c'est un bon signe. Es ist gut, dass in der Nacht manchmal Lobpreislieder uns total berühren. C'est bien des fois que dans la nuit, des chants d'adoration ou de louange nous touchent. Morgen früh Demain matin, haben wir hier wieder Schule des Gebets. on a notre temps de prière, l'école de prière, Wir haben ganz starke Zeit hier. et on aura des temps puissants demain matin. Wenn jemand in der Gegend ist und möchte mal kommen, Si quelqu'un veut venir, sei herzlich willkommen. tu es le bienvenu. Wir beten nicht für dich. On prie pas pour toi, Wir beten nicht für deine Probleme. on prie pas pour tes problèmes, Wir beten für Erweckung. on prie pour le réveil. Wir beten für Erweckung. Lass uns das Lied nochmal singen. Les Bleibt im Moment in der Gegenwart Gottes drin Restez encore dans la présence de Dieu. und während der Zeit der Anbetung Et pendant ce temps d'adoration, genieße es einfach. Die Gegenwart Gottes ist apprécie hier. la présence de Dieu. Es ist hier.